สวัสดีครับ မင်္ဂလာပါ. Bon jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ g'a pa taw leh le, g'a pa taw ngaˬ hui chi teˇ shiˉ kaꞈ htaiˇ maˇ cawˬ law le. Chi teˇ shiˉ htaiˇ maˇ cawˬ k'o, Laˇ huˍ ve tiˉ kehˬ leh te k'ai ngeh chaweh ve awˬ hk'aw le, ngaˬ hui a mehˉ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu taw feu piˇ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw shaˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 5, ka naˉ 22 te leh 24 hk'a gaˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ na kaꞈ g'aw laˇ leh na yuˬ k'o lehˬ leuˉ leh ngaˬ hui na g'a maˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ taw e ceh, nyiˇ taw shehˆ taw e ceh ngaˬ hui teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 5, ka naˉ 22 te leh 24 hk'e taw ngaˬ hui teˇ geh g'aw shaˍ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha geh teˇ geh 300 hk'awꞈ te toˇ leh, awˬ nu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ 365 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh te toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇnawˆ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ mawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ k'ai ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha shiˍ k'oꞈ e leh G'uiˬsha yuˬ k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui uˉ tcuhˍ chi hk'e te leh teh gaˇ ve nyiˇ paˍ, ไปกับพระเจ้า G'uiˬsha geh k'ai k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ tcuhˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve teˇ ceuˬ ceh teˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui k'ai kuiˬ peh jaˇ. Teˇ hkui k'o, oˇ kaꞈ k'ai cawˇ, teˇ hkui k'o chaw kaꞈ k'ai cawˇ, teˇ hkui k'o oˇ kanˉ te cawˇ chaw, chi ve kaꞈ a loˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, chi ve kaꞈ a yeˇ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve aꞈ kehˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw, a yeˇ uiˍ jaˇ leh daꞈ jaˇ leh cawˇ jaˇ ve lehˬ, nawˬ yonˍ chehˇ ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, oˇ ve hpaˇ geh k'ai, G'uiˬsha geh k'ai k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw leh, chaw ve lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ hui chaw kaꞈ oˇ kaꞈ k'ai ve chi taˇ k'ai k'oˆ ve laˇ maˇ heˆ. G'a k'ai leh g'a te caˇ ve yoˬ. Chaw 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 paˇ g'a mui daꞈ ve yoˬ. Teˇ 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 kaˬ leh ngaˬ hui k'ai kuiˬ k'ai cawˇ ve awˬ hk'aw g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ naˍ riˍ awˬ yanˇ chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ geh awˬ k'awꞈ la leh yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ htaꞈ peꞈ laˇ la k'oˆ ve, ngaˬ hui choˬ kaꞈ chi maˇ heˆ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh awˬ la, G'uiˬsha geh awˬ k'ai k'oˆ ve htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha geh awˬ laˬ taˍ ve k'oˆ ve lehˬ, cawˇ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ leh htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ leh a shu yawˇ hpu shi cawˬ leh nyi ma, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ leh nyi ma uiˍ chehˇ leh chaw k'ai oˇ k'ai te chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon teˇ ceuˬ ma co co taiˍ taiˍ hpehꞈ g'a laˇ. Teˇ ceuˬ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ lehˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ, G'uiˬsha kuiˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh ngaˬ hui k'ai maˇ heˆ ve teˇ yanˇ, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ ceh, g'uˇ suhˍ hpawˇ law taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve k'oˆ ve chi ve awˬ peuˬ taˉ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw ngaˬ hui ca nyi ve Eˇnawˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, tcuh kaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ mehˆ g'uiˬ nuˉ g'uiˬ shu teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ zuhꞈ hpui hk'aw kaꞈ maˇ tuˬ gaˇ leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpehꞈ bawˬ leh, mehˆ shiˍ chiˇ nyi leh maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ yeunˇ hkanˍ ve leh, G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve k'oˆ ve chi, tcuh kaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui ca g'a nyi nyi. Teˇ pawˆ pawˆ k'o G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh teˇ pawˆ jaw k'ai ve, aˬ htoꞈ ma le G'uiˬsha hpaw e ve, hk'aˬ ve tcuh kaˇ paˍ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le G'uiˬsha hpaw e ve, a shu le. G'uiˬsha tcuh ve awˬ ti hk'aw k'ai leh maˇ k'ai leh k'awꞈ hpaw e ve a shu le. Eˬ, nawˬ hui tawˇ g'a jaˇ law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ hpaw e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh maˇ gaˬ k'o maˇ k'awꞈ hpaw e. Yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tcuh ve a puiˉ leh, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kuiˬ nyi naˍ paˆ shu toˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Laiˉ shu htaiˍ hk'awꞈ ve a k'awꞈ g'a ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ beuꞈ jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve yoˬ naˆ. Chaw yaˇ ve nyi ma hk'e cawˬ la puiˉ ve, chi hk'e hk'awꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ maˍ shiˍ sheh maˍ jawꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh kaˍ paˍ hk'e cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ leh k'ai ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw k'o a shu le G'uiˬsha hpfuhˇ ve k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la ve a shu le. Peˍtruˆ le, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ tsuhˇ bvuhˬ chiˇ baˬ k'o naˉ, shehˆ pawˆ le. G'aˇ hpu shehˆ pawˆ bvuhˬ laˇ leh G'uiˬsha shehˆ pawˆ tehꞈ maˇ chiˇ baˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˆ-oˬ, G'uiˬsha hpfuhˇ ve shehˆ chi htehꞈ hawˇ lehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Peˍtruˆ chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ k'oˆ jaˇ leh k'oˆ ma le, a shu g'aꞈ oˇ hk'e nehˇ a hpfuhˇ k'o ngaˬ maˇ shiˍ daꞈ k'oˆ la le. Hk'e kaꞈ, yawˇ awˬ leh meuˇ k'o yawˇ k'oˆ a ve chi ve htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ hawˬ a leh G'uiˬsha geh awˬ k'awꞈ toˇ k'ai ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ Eˇnawˆ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yoˬ. Miˬguiˬ chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ htaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ iˉ kaˆ maˇ tuˬ htaˇ nyiˇ kaꞈ hawˉ, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, chi miˬguiˬ chi teˇ tawn yawˇ hui chehˇ ve Eˇnawˆ awˬ ti awˬ hk'aw lo, Eˇnawˆ chehˇ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo haiˬ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve leh taˇ kaˍ naˍ hk'aˇ te leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a biˇ te dawˆ pehˍ daꞈ chehˇ leh, mvuhˇmiˬ bawˆ tuˉ daꞈ chehˇ ve chi hk'e ve hk'a biˇ maꞈ lonˉ, chi hk'e ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti awˬ kaˍ lo huˉ chehˇ ve Eˇnawˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Chi hk'e le hk'a shuˍ laiˉ g'aˇ tcuh kaˍ paˍ kaꞈ Eˇnawˆ hk'e le yawˇ awˬ to hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, shu chi ma ma G'uiˬsha geh awˬ maˇ toˇ k'ai kaꞈ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh yawˇ ve teˇ yehˬ k'a hk'a peuˬ G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve a loˍ kaꞈ teˇ g'aˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ-e Noˉaꞈ kaꞈ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ-e Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, shu haiˬ ve awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ teˇ mvuhˇmiˬ toˇ k'ai kaꞈ, yawˇ ve awˬ to leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ Eˇnawˆ chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ hk'e maˇ k'ai k'o naˉ, a sheh htaˇ G'uiˬsha geh awˬ shehˆ ha hk'awꞈ te toˇ ve k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha geh awˬ mvuhˇ shawˉ naꞈ kaꞈ toˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te toˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ kaꞈ teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le G'uiˬsha geh awˬ toˇ k'ai ve shehˆ ha hk'awꞈ G'uiˬsha geh awˬ toˇ k'ai ve shehˆ ha hk'awꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui choˬ kaꞈ-e toˇ laˬ ve chi hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ le. Choˬ kaꞈ-e teˇ shiˉ te aˉ leh nyiˇ shiˉ te aˉ k'o maˇ mawˬ vuiˇ jaˇ. Choˬ kaꞈ-e te aˉ leh teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ te aˉ k'o, oˇ, miˬguiˬ kaꞈ maˇ g'a sheˍ mawˇ-oˬ. Miˬguiˬ kaꞈ maˇ g'a k'o ngaˬ teˇ chi yehˬ cawˬ sha awˬ chawˇ, teˇ chi yehˬ hpaˇ hpaˇ kaꞈ cawˬ, awˇ ngaˇ yehˬ kaꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ pawˆ-e nyiˇ pawˆ-e laˬ laˇ k'o lehˬ, chi hk'e oˇ hk'e g'awˬ paˇ sheˍ ve leh, shehˆ ha hk'awꞈ toˇ kaꞈ hk'e te toˇ k'ai chehˇ ve Eˇnawˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve awˬ teˇ ha pa ve awˬ hk'aw teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ maˇ cheˆ cheˆ, awˬ cawˇ maˇ cheˆ cheˆ choˬ kaꞈ laˬ gaˬ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve G'uiˬsha geh awˬ toˇ ve, G'uiˬsha geh awˬ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi ve lehˬ, dawˇ nyi tuˬ loˍ meh. Dawˇ nyi tuˬ loˍ meh. Choˬ kaꞈ-e maˇ laˬ kaꞈ oˇ kaꞈ-e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ paˇ k'o geh awˬ lawˬ chehˇ ve oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ awˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Cawˇ ve oˇ kaꞈ k'ai kaꞈ maˇ heˆ paˉ maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ toˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi ve Eˇnawˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, pehꞈ jaˇ. Teꞈ chiˉ nawˬ hk'e teˇ hkeh kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui meh G'uiˬsha geh awˬ toˇ chehˇ ve k'oˆ leh, kuˇ-ehˍ te chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ kaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw chehˇ hpehꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ toˇ laˬ ve, G'uiˬsha geh awˬ toˇ k'ai ve, G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aˬ hk'e caweh toˇ k'ai chehˇ le, hk'aˬ hk'e caweh juˇ k'ai chehˇ le, teˇ nyi teˇ haˉ le awˬ hk'aw lo na nyi tcuh gaˇ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve k'oˆ ve lehˬ, teˇ nyi le le yawˇ geh awˬ k'ai leh, yawˇ awˬ paˇ neˇ leh yawˇ htaꞈ k'aw daꞈ hawˍ daꞈ caˉ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ yawˇ ve hk'aˇ suh toˇ k'ai ve, G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ taˍ leh, yawˇ awˬ hk'aw nyi ma teh taˍ leh, yawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui kehˬ leh te toˇ ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve law. Chi hk'e ceh teˇ maˬ heˆ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chi ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ, G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve chaw k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi ve awˬ, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ chehˇ sheˍ ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ oˇ shehˆ hk'aw hk'aw k'ai sheˍ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ kaꞈ maˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha teˇ peˍ k'ai laˇ k'o ngaˇ maˇ kaꞈ teˇ peˍ k'ai ve, G'uiˬsha teˇ peˍ k'ai laˇ k'o ngaˇ maˇ kaꞈ teˇ peˍ k'ai ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ k'o ngaˇ kaꞈ teˇ hk'e k'oˆ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi ve awˬ shehˉ nyi k'o bon lawˬ ve yoˬ mehˍ. A bon a bon a bon hpeuꞈ a beh daꞈ chehˇ ve, a taˇ te shehˍ uˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Shehˉ nyi gaˬ k'o pawˆ leh chi hk'e te cawˇ oˇ hk'e te cawˇ ve shaw shaw teh peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ shehˉ nyi htaˇ maˇ heˆ k'o maˇ mawˬ. G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve k'oˆ ve pa taw, shehˉ nyi ve maˇ heˆ ve k'o yawˇ ve a loˍ k'o g'euˆ k'ai leh vuiˇ jaˇ, G'uiˬsha taˇ k'ai mehˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha taˇ k'ai mehˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha mawˇ shehˆ hk'aw hk'aw baˬ yawˇ g'uˇ suhˍ g'euˆ k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shehˉ nyi gaˬ ve mehˍ, bon lawˬ mehˍ, nawˬ juˇ lo dawˇ mehˍ, juˇ lo dawˇ mehˍ, bon cawˇ juˇ lo dawˇ mehˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ, haˆ k'ai sheˍ nawˬ, haˆ k'ai sheˍ awˬ chawˇ a teˇ hkui la, shehˆ hk'aw hk'aw gaˬ-oˬ, shehˆ hk'aw hk'aw awˬ leh meuˇ k'a muiˬ liꞈ, meuˇ k'a muiˬ liꞈ awˬ leh meuˇ ve bon lawˬ hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ teˇ pfuhˇ peuˬ a laˇ htaˇ lehˬ nawˇ la ve, awˬ hk'aw ngaˇ hk'aw k'ai-oˬ kaꞈ maˇ to miˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve k'oˆ ve chi ve, G'uiˬsha teˇ peˍ toˆ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ teˇ peˍ, yawˇ hk'aˇ suh teˇ geh to, G'uiˬsha toˆ ngaˬ hui teˇ geh toˆ k'ai. Chi hk'e teˇ geh G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ law. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, yawˇ geh awˬ k'ai ve k'oˆ ve, yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve, teˇ geh k'ai ve teˇ geh. Ngaˬ hui hkui sheh nyiˇ maˬ cawˬ, awˇ maˬ maˇ heˆ mehˍ, awˇ maˬ k'o shu, awˇ maˬ k'oˆ k'o pa haˉ lonˉ cawˬ la. Hkui sheh nyiˇ maˬ cawˬ ve, hkui sheh nyiˇ maˬ chi ve awˬ chi hk'e te laˇ k'o teˇ peˍ te laˇ k'o teˇ peˍ haˉ k'awꞈ g'a naˆ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai ve le. Chi hk'e te naˆ k'ai laˇ ve laˇ, teˇ geh awˬ to chi maˇ hpaˆ daꞈ hk'e k'ai ve. G'uiˬsha k'ai laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha geh hk'aˇ suh, G'uiˬsha hk'aˇ suh hk'e te teˇ geh toˆ k'ai k'oˆ ve law mehˍ. Chi hk'e ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw hawˬ ve teˇ ceuˬ, toˆ k'ai ve, yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve, G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yonˍ taˍ ve, yonˍ tcuhˆ yeˬ leh yonˍ gui cawˬ leh yonˍ a ve awˬ teꞈ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ laˇ law. Chi hk'e ceh ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ ceh teˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ yanˇ le le เป็นชีวิตที่ต่อเนื่อง hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'ai tcuhˉ taˍ ve, chi teˇ shehˉ awˬ ngaˬ kaꞈ te lu lawˉ jaˇ k'oˆ leh zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ bvuhˇ leh, chi teˇ shehˉ awˬ hk'a leh ngaˬ awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ k'oˆ leh, k'a muiˬ kaꞈ hpfuhˆ lawˬ haˉ law k'oˆ ve, chiˇ mvuh ma kaꞈ hpfuhˆ lawˬ haˉ law. Oˇ shaw teˇ shehˉ k'o mehˉ kaꞈ zuhꞈ maˇ daꞈ e chi hk'e hk'e pehˇ oˇ k'oˍ naˬ jaˇ leh hk'a leh, tuˍ suh maˇ tuˍ suh viˇ maˇ suh te G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'aˇ nuˇ ve chi ve G'uiˬsha maˇ shiˍ maˇ heˆ. Chi teˇ shehˉ awˬ maˇ gaˬ oˇ teˇ shehˉ k'ai, oˇ teˇ shehˉ maˇ gaˬ oˇ teˇ shehˉ ceh k'ai, G'uiˬsha pehˆ a ve, pehˆ a ve le, เซ็นไว้ jehˬ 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 pfuhˇ a le. Chi teˇ shehˉ pehˆ a shaꞈ. Oˇ teˇ shehˉ htaˇ, oˇ teˇ shehˉ k'o teˇ shehˉ k'awꞈ pehˆ k'ai awˬ leh maˇ k'o pehˆ shu pehˆ oˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ g'a. Awˬ jeˬ kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve teˇ maˇ heˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ceh ceh k'ai taˍ hk'e te k'ai tcuhˉ taˍ. G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve, Eˇnawˆ lehˬ teˇ nyi le le awˬ yanˇ awˬ caˆ maˇ chiˆ chiˆ, teˇ yanˇ le le awˬ caˆ maˇ chiˆ chiˆ, shehˆ ha hk'awꞈ hk'a gaˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw toˆ k'ai ve, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha geh awˬ toˆ k'ai, G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, ha pa teˇ shiˍ ve awˇ shiˉ cawˬ ve, teˇ ha pa pa k'o ngaˇ shiˉ cawˬ. Ha pa teˇ shiˍ ve awˇ shiˉ ve awˇ shiˉ ve k'o teˇ nyi ma kaꞈ maˇ heuˆ, nyiˇ naˍ shehˆ naˍ riˍ ceh G'uiˬsha geh awˬ toˆ k'ai ve awˬ yanˇ piˇ ve, teˇ geh co hpawnˬ daꞈ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui piˇ g'a la, piˇ g'a leh ha lehˬ daꞈ g'a chehˇ laˇ. G'uiˬsha geh awˬ hk'aˬ ma hk'aˬ nyiˇ peˍ toˆ keu k'ai chehˇ ve le. Teˇ ha pa ve awˬ hk'aw, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw, a shu awˬ to htaꞈ na nyi tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Chi hk'e pa taw ngaˬ hui lehˬ, Aˍdanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ caꞈ te leh Noˉaꞈ ve te laˇ leh chaw teˇ co peuˬ teˇ caˉ ngaˬ hui co-e chaw k'ai laˬ ve, suh ve naˬ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e G'uiˬsha geh toˆ k'ai kaꞈ suh ve g'a hpfuhˇ ve yoˬ, naˬ ve g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve naˬ ve suh ve htaꞈ ngaˬ hui hpfuhˇ ve pa taw G'uiˬsha taˇ g'aꞈ ca k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi ve lehˬ venˇbaˆ awˬ lawn awˬ hk'aw lo venˇbaˆ awˬ hk'aw shehˍ, chi ve lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve miˬguiˬ hk'aw laˬ ve miˬguiˬ hk'aw k'awꞈ hk'awꞈ keu piˇ leh ngaˬ hui geh awˬ shaˉ meuˆ keu taˍ ve awˬ to chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha geh awˬ k'oˆ ve gaˬ tuˬ ve ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui yawˇ htaꞈ ca chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw laiˉ g'aˇ tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ leh chaw hk'a peu-eˬ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ suh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Eˇnawˆ chi ve awˬ suh ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ yuˬ law. Yawˇ a shaꞈ teˇ co-e ma ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha geh awˬ toˆ k'ai ve teˇ nyi teˇ yanˇ le le, yawˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ maˇ shiˍ leh, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ g'a hkanˍ caˇ taˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh chi hk'e maˇ toˆ k'ai peuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aˇ g'a cawˬ yawˇ hteˇ ve cawˇ geh teˇ toˆ k'ai pa taw, yawˇ lehˬ mehˉ k'ai ve, mehˉ k'ai ve oˇ ve lehˬ G'uiˬsha shiˍ hk'awꞈ veu ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ yawˇ ve tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ yawˇ suh ve tehꞈ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve le hk'e pa taw, yawˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ hkanˍ caˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui suh ve naˬ ve gawˬ ve a pu a pi, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ hk'e te a shaꞈ peuˬ k'ai taˉ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na tehꞈ kaꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw toˆ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui toˆ k'ai ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma teh leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ceh ve, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'aˬ hk'e maˇ haiˬ jaˇ leh, hk'aˬ hk'e miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'aˬ hk'e maˇ G'uiˬsha hpfuhˆ ve htawˇ, ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a, ngaˬ hui teˇ g'aˇ awˬ to chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve chi k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ baˬ taˉ leh yawˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ toˆ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇmiˬ chi ve luˬ ve sheˆ ve kaꞈ ngaˬ awˬ to G'uiˬsha geh toˆ k'ai ve yonˍ ve htaꞈ maˇ luˬ k'ai piˇ tehꞈ nyi ma hk'aw cawˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw Eˇnawˆ hk'e le toˆ k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw toˆ k'ai ve teˇ yanˇ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve, a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la leh co co taiˍ taiˍ ve chi ve peꞈ laˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ le le dawˇ law tuˬ cawˬ leh, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e g'a mawˬ lawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 5 awˬ hk'aw, yonˍ ve Eˇnawˆ yawˇ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha chiˇ taˆ-e ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh teˇ yanˇ le le toˆ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Eˇnawˆ chi ve awˬ hteˇ cawˇ jaˇ laˇ, daꞈ kehˬ jaˇ laˇ, yawˇ awˬ to lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ laˇ oˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'e le chaw yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha na yuˬ leh, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha geh teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le toˆ k'ai ve chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha sha hpawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ awˬ bon hk'a biˇ g'a hkanˍ yuˬ leh g'a hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ma hk'aw suh ve htaꞈ maˇ hkanˍ taˉ leh, co ha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha shiˍ k'oꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e k'ai ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a shiˍ tcuh gaˇ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh teˇ nyi le le uiˍ la mvuh la tcuhˉ taˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'oˆ teˇ yanˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. แล้วเรามีชีวิตอยู่ จะถูกรับขึ้นไปกับเขา Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve co ha awˬ hk'aw G'uiˬsha chiˇ taˆ-e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ nyi teˇ hpaˍ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, Eˇnawˆ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ yaꞈ nyi. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh yawˇ ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'ai tuˬ maˍ laˇ ve htaꞈ, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ g'a ve htaꞈ maˍ laˇ-oˬ ve htaꞈ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ laˇ-oˬ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha geh awˬ toˆ k'ai ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ to tcuhˉ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ nyi ma hk'aw doˆ pfuhˇ taˍ. Ngaˬ G'uiˬsha geh awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ toˆ k'ai tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha geh awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ juˇ k'ai tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, Shawˉleˍ hpeuꞈ le a shaꞈ teꞈ ve teˇ caˇ muiˬ caˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ hk'oˆ maˇ, yaꞈ k'aw shi hk'oˆ k'ai ve teˇ ceuˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw, ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw toˆ k'ai chehˇ ve tehꞈ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh awˬ toˆ k'ai ve, G'uiˬsha geh awˬ k'ai ve taˇ loˇ piˇ. Teˇ geh awˬ hkawˇ tawˆ leh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ mvuh ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve shi tawˇ hkawˇ, a shaꞈ teꞈ ve piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ, nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ nyi le le toˆ k'ai ve a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, nawˬ hk'aˇ suh awˬ juˇ k'ai ve, ji jaw leh maˇ hpaw k'ai toˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Eˇnawˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a la piˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw teˇ nyi le le, teˇ shawˉ le le, teˇ yanˇ le le, zuhꞈ htaˇ mui htaˇ hk'aˬ htaˇ maˇ k'oˆ, chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ teˇ te teˇ kaˬ le k'ai ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui to k'ai ve teˇ yanˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ-oˆ sheˍ. Nawˬ hk'aw to k'ai ve teˇ yanˇ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ k'ai leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ htawˇ nawˬ k'awꞈ ga laˇ-oˆ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ la piˇ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ shiˍ sheh k'ai leh to k'ai g'a tuˬ htaˇ k'a gaˬ ga laˇ-oˆ sheˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ a shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ pa awˬ htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ.